Bienvenidos al mundo maravilloso de la poesía en español. Good evening and welcome to the marvelous world of Spanish poetry. Tonight we are delighted to present some of the most treasured works of poetry and drama in Spanish. Our journey will start and end in the confusion that arises from amor, or love. In this poem, the poet speaks of a dove that makes mistakes in life and love. Se equivocó la paloma. Se equivocaba. Por ir al norte fue al sur. Creyó que el trigo era agua. Se equivocaba. Creyó que el mar era el cielo. Que la noche, la mañana. Se equivocaba. Que las estrellas rocío. Que la calor, la nevada. Se equivocaba. Que tu falda era tu blusa, que tu corazón su casa. Se equivocaba. Ella se dejó en la orilla y tú en la cumbre de una rama. In our next selection, we will join a traveler who dreams of journeying, a love so strong he can no longer feel its loss. Yo voy soñando caminos de la tarde, las colinas doradas, los verdes pinos, las polvorientas encinas. ¿A dónde el camino irá? Yo voy cantando viajero, a lo largo del sendero. La tarde cayendo está. En el corazón tenía la espina de una pasión. Logré arrancármelo un día. Ya no siento el corazón. Todo el campo, un momento se queda mudo y sombrío, meditando. Suena el viento en los álamos del río. La tarde más se oscurece y el camino que serpea y débilmente blanquea se enturbia y desaparece. Pero mi cantar vuelve a plañir, aguda espina dorada, quien te pueda sentir en el corazón clavada. Now we will hear one of the most famous poems by Pablo Neruda, Poema 20. Here the poet expresses the loneliness that results from the loss of the beloved. The poetic voice intensifies as those feelings through nature, compared to the sky. The poet is but a mere speck in the universe. And without his beloved, he is lonelier than ever before. Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Escribir, por ejemplo, la noche está estrellada y tiritan azules los astros a lo lejos. Y el viento de la noche gira en el cielo y canta. Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Yo lo quise. Y a veces, él también me quiso. En noches como esta, lo tuve entre mis brazos. Lo besé tantas veces bajo el cielo infinito. Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Pensar que no lo tengo. Sentir que lo he perdido. Oír la noche inmensa y más inmensa sin él. Y el verso cae al alma como el pasto al rocío. ¿Qué importa que mi amor no pudiera guardarlo? La noche está estrellada y él no está conmigo. Eso es todo. A lo lejos alguien canta, a lo lejos. Mi alma no se contenta con haberlo perdido. Como para acercarlo, mi mirada lo busca, mi corazón lo busca y él no está conmigo. La misma noche que hace blanquear los mismos árboles. Nosotros los de entonces ya no somos los mismos. Ya no lo quiero. Es cierto. Pero cuánto lo quise. Mi voz buscaba el viento para tocar su oído. De otra. Será de otra. Como antes de mis besos. Su voz, su cuerpo claro, sus ojos infinitos. Ya no lo quiero. Es cierto. Pero
Tal vez lo quiero. Es tan corto el amor y es tan largo el olvido. Porque en noches como esta lo tuve entre mis brazos. Mi alma no se contenta con haberlo perdido. Aunque este sea el último dolor que él me cause, y estos sean los últimos versos que yo le escribo. Our poetic journey now takes us to a poem by Alfonsina Storni, who gives voice to the frustration of a woman wanting to break free from a little man, hombre pequeñito, that restricts her from living her life to the fullest potential. She will compare herself to an exotic bird trapped in a cage. Hombre pequeñito, suelta tu canario que quiere volar. Yo soy el canario, hombre pequeñito, déjame saltar. Estuve en tu jaula, hombre pequeñito, ¿qué jaula me das? Digo pequeñito porque no me entiendes ni me entenderás. Tampoco te entiendo, pero mientras tanto, ábreme la jaula que quiero escapar. Hombre pequeñito, te amé media hora. No me pidas más. Now join us as we go back in time to the drama of the Spanish Golden Age. Life is a Dream presents a heart-wrenching wrenching story of Segismundo, a prince imprisoned by his father for crimes he did and did not commit. In this scene, the prince questions dreams versus reality and the power of a king as he tries to cope with his incarceration. Es verdad, pues reprimamos esta fiera condición, esta furia, esta ambición. Por si alguna vez soñamos, y si haremos, pues estamos en un mundo tan singular que el vivir solo es soñar. Y la experiencia me enseña que el hombre que vive sueña lo que es hasta despertar. Sueña el rey, que es rey. Y vive con este engaño mandando, disponiendo y gobernando. Y este aplauso que recibe prestado, en el viento escribe y en cenizas le convierte la muerte. ¡Oh, desdicha fuerte! ¿Qué a quien intente reinar viendo que ha de despertar en el sueño de la muerte? Sueña el pobre, sueña el rico en su riqueza, que más cuidados le ofrece. Y sueña el pobre, que padece su miseria y su pobreza. Sueña el que a medrar empieza. Sueña el que afana y pretende. Sueña el que agravia y ofende. Y en el mundo, en conclusión, todos sueñan lo que son, aunque ninguno lo entiende. Yo sueño que estoy aquí, de estas prisiones cargado. Y soñé que en otro estado más lisonjero me vi. ¿Qué es la vida? Un frenesí. ¿Qué es la vida? Una ilusión, una sombra, una ficción. Y el mayor bien es pequeño. Que toda la vida es sueño. Y los sueños son. Now we will take you to La Celestina, a tragicomedy that tells the story of a young noble in pursuit of a virtuous woman. The title character is Celestina, an old bawd that arranges illicit affairs for a living. In this scene, the old witch persuades a reluctant servant to allow his master to use her services. Using a very powerful speech, she convinces him that sex is a natural part of life and that he is too young to know better. Virtud nos amonesta sufrir las tentaciones y no dar mal por mal, y en especial cuando somos tentados por mozos y no bien instrutos en lo mundano, en que con ese lealtad pierden así a su amo, como ahora tú a Calisto. Bien te oí, y no pienses que al oír con los otros exteriores sesos mi vejez haya perdido, que no solo lo que veo, oigo y conozco, mas aún lo intrínseco con los intelectuales ojos. Has de saber, Parmeno, que Calisto anda de amor quejoso,
Y no lo juzgues flaco por eso, que el amor imperio todas las cosas vence. Y sabes, si no sabes, que dos conclusiones son verdaderas. La primera, es forzoso el hombre amar a la mujer y la mujer al hombre. La segunda, el que verdaderamente ama, es necesario que se turbe con la dulzura del soberano deleite, que por hacedor de las cosas fue puesto, porque el linaje de los hombres se perpetuase, sin lo cual perecería. Y no solo la humana especie, mas en los peces, las bestias, las aves, las reptilias, y en lo vegetativo algunas plantas han este respeto, si sin interposición de otra cosa en poca distancia de tierra, en que hay determinación de herbalarios y agricultores ser machos y hembras. ¿Qué dirás de esto, Parmeno? Necihuelo, loquito, simplecico, lobito sental gestico. Llégate acá, putico, que no sabes nada del mundo, sus deleites. Más rabia mala me mate a mí si te llego, aunque vieja. Que la voz tienes ronca, las barbas se te apuntan, más sosegadilla debes tener la punta de la barriga. We end our journey on an amorous note from El Vero de Hortelano, a comedy of errors by the great Spanish playwright Lope de Vega. In this scene, we find the Countess Diana, deep in thought, trying to understand her amorous feelings for her scribe. She is troubled that he is courting her maid while ignoring her. Countess Diana is the epitome of a jealous lover, and in this scene, she expresses confusion over the conflict between desire and social status. In the end, desire wins. Amar por ver amar, envidia ha sido. Primero que amar, estar celosa, sin mención de amor maravillosa, y que por imposible se ha tenido. De los celos, mi amor ha procedido, por pensarme que, siendo más hermosa, no fuese en ser amada tan dichosa, que hubiese lo que envidio merecido. Esto es una ocasión desconfiada, celosa sin amor, aunque sintiendo. ¿Debo de amar? Pues quiero ser amada. Ni me dejo forzar, ni me defiendo. Darme quiero a entender sin decir nada. Entiéndame, ¿quién puede? Yo me entiendo. El río Guadalquivir va entre naranjos y olivos. Los dos ríos de Granada bajan de la nieve al trigo. Ay, amor, que se fue y no vino. El río Guadalquivir tiene las barbas granates. Los dos ríos de Granada, uno llanto y otro sangre. Ay, amor, que se fue por el aire. Para los barcos de vela, Sevilla tiene un camino. Por el agua de Granada, solo reman los suspiros. Ay, amor, que se fue y no vino. ¿Quién dirá que el agua lleva un fuego fatuo de gritos? Ay, amor, que se fue por el aire. Lleva azar, lleva olivas, Andalucía a tus mares. Ay, amor, que se fue y no vino. Empieza el llanto de la guitarra. Se rompen las copas de la madrugada. Empieza el llanto de la guitarra. Es inútil callarla. Es imposible callarla. Llora monótono, como llora el viento,
Corrió el agua sobre el mar. Es imposible callarla. Llora flecha sin blanco, la tarde sin mañana, y el primer pájaro muerto sobre una rama. Oh, guitarra, corazón malherido, por 5 espadas. The weeping of the guitar begins. The goblets of dawn are smashed. The weeping of the guitar begins. It is useless to silence it. It is impossible to silence it. It weeps monotonous, as water weeps, as wind weeps over the fields of snow. It is impossible to silence it. It weeps for distant things, hot southern sands, yearning for white camellias. It weeps an arrow without a target, evening without warning, and the first dead bird on the branch. O guitar, a heart wounded by 5 swords. The Guadalquivir River runs through orange trees and